Асхыс аймаандағы ӧрт ӱзӱрҷеңнерге пӱӱл часхыда тың хатығ орынча. Кӱнніг сай теедіг чазы-тайғада, аал аразында, паза даа пасха черлерде ӧрттер сых парчалар. Пу наада Пилтір аалда тура хыриндағы гараж кӧйібіскен. Андар полызығға орындағы ӧрт ӱзӱрҷеңнер сала маңзар читкеннер. Олар килгенде, чалын чалбарап хайынчатхан. Аймах кініндегі тоғынҷылар оларға хозылғаннар. Ӧртті хыриндағы тураларға тастатпин, табыранҷа ӱзӱрібізерге киректелген. Ідӧк андағы халған кӧстердең от хатап хабыл килерінең хорғыс полбазын тіп, стенелерін дее ходырғаннар. Ээзінің чооғынаң андар машина турғызылбинча, істінде чарытхы чоғыл. Хайдағ сылтағнаң от хабылғаны пілдістіг нимес. Гаражта ӱзӱрерге ікі машинадаң 8 тонна суғ хорадылған. Пӱӱл ӧрт ӱзӱрҷең службаның машиналары пірсі-пірсінің соонҷа хыйалдағы чонға полыс пирерге маңзырасчалар. Чазылардағы чалыннаң кӱрезерге пасха даа аймахтардаң полызығға хығырарға килісче. 17 апрельде позырахта аймахта алты сай пол парған. Чылығ кӱн, аннаңар чил, аны ол хуруғ отты, ӧртті прай хуруғ оттың хоостыра прай пу станция Ханкӱл сарханзар ӱбір парысхан. Пожарныйлар тың ол нимені ӱзӱрерге маңнанмааннар, чилдің ӱчӱн. Чил позын алыстырған, аннаңар пожарныйларға сидік полған аны ӱзӱрерге. Пір сарханзар ӱбірче отты, ӧртті, соонаң же пір сарханзар ӱбір, пожарныйлар тың аны тут полбааннар, ол кӧйчеткен отты. Аннаңар соонаң ол ӧрт станция Ханкӱлге парысхан. Ӧрт хазыр чилге ӱбіртіп, Ханкӱл станциядағы ӱҷіктерзер тастатхан. Анда тізең пылтырғы чыллардағы арығлалбаан узун хуруғ оттар полғаннар. Ана іди пір-ікі ле от чалыны чағынғы тураларзар читкен. Хазаа хахпахтарны чох идіп, мындағы ікі квартиралығ ӱс ағас тура хабыл чӧрібіскен. Оларның ікізінде кізі чуртабинчатхан. Пірсінде ле чыллардаң кӱс тартынып, пик тура турыбысханы харахха іле тасталча. Амды мында техника тоғынча. Ортызындағы тураның тізең пестері ле орзайыс халғаннар. Ол тӧзіне читіре кӧй парған. Амды пу чурт ээзінің туған-чағыннары киліп, тимірлерні чыа тартчалар. Уғаа тың ачырғастығ. Кізілердің туралары кӧй парған. Ам постың чуртаҷаң чир чоғыл оларның. Наа тура пӱдірерге сидік, аарлығ. Амғы туста материаллар пазы ӧсче, ӧсче, ӧсче. Хайди ам оларға поларға, пілбес, сидік. Пу чыл пасталарынаң апрель айның 20 кӱніне теере Асхыс аймаанда прай 87 ӧрт сых парған. Пылтыр пу тусха оларның саны ӱс санҷа асхынах полған. Ӧрт ӱзӱрҷеңнер ӱӱттегі станциядағы хыйалны істезіп, чонзар айланыс итчелер. Арса пірезі уссанабас, хуруғ отты ӧнетін ӧртеен кізіні кӧрген. Сурынчабыс кізілерді, кем кӧрген ол кӱн, пірсі, пірее кізілер ол ойтак хыринда от ӧртееннер, если андағ информация пар, піс просим, сурынчабыс, піске обратитесь, Асхыссар, Асхыс, улица Красных Партизан, 51. Піс мында 8 частаң 5 часха читіре тоғынчабыс, и кем хайдағ-да информацияның, если пар, піске обратитесь, піс сурығ алып, и будем ол информацияны сыныхтирға, кӧрербіс. Аннаңар. Ханкӱл станцияда чурт чох халған кізілерге прайзына хазна саринаң полызығ пирілері кӧрілче. Че республикадағы чуртағҷыларзар ӧрттең ноо даа туста китенерге айланыс иділче. Антонина Томачакова, Евгений Чаптыков, хабарларға.